فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Bapak Ibu yang kami hormati dan muliakan, halal bihalal dan silaturahim warga perumahan LG Pratama memperkuat silaturahim dengan semangat kebersamaan dan kekeluargaan. Halal bihalal. Kalau kita cari dalam Al-Quran, Bapak, kata halal bihalal, jangankan 5 tahun, sampai hari kiamat tidak ada kata halal bihalal. Nah, siapa yang memberikan bahasa halal bihalal? Banyak sekali bahasa-bahasa daerah yang dibakukan menjadi bahasa Indonesia. Ye ampun harus pelajari sejarah. Lamun ndeq uwah pelajari sejarah, Bapak Ibu, terlalu picik kita di dalam berpikir. Sekediq-kediq bid'ah, dengan zikir bid'ah. Nah, untuk itu harus kita mempelajari sejarah. Nggih. Kenapa sedikit-sedikit bid'ah? Bapak Ibu, sekali wah tiang tundang betalkin jok Lombok Timur. Tiang becerite sekediq julu. Demen tepungguq mayit niki. Araq sopoq dengan bejubah, demak kemik. Bapak Ibu, ndeq kanggo tokol leq bawen kubur, haram, bid'ah. Sandin wah-wah ngaji, jaq langsung nganjeng. Tiang ndeq gemes nganjeng. Kembe Tuan Guru lebih kenceng 19. Masih patian nie kance Tuan Guru. Demen dateng mayit, acara pertama itu tahlil dan zikir akan dipimpin oleh tersebut Tuan Guru. Nie saq baruq angkat mik malik. Bapak Ibu, ndeq kanggo zikir leq bawen kubur, haram, bid'ah. Burung tezikiran tetukaq maraq anak koyok. Pembacaan talqin dan doa akan disampaikan oleh tersebut aran tiang. Baruq nganjeng nie malik bejuluan demak kemik nganjeng. Bapak Ibu, ndeq kanggo betalqin-talqin, peringet-peringet dengan mate, ani dedengah sujande, ndeq, idup bid'ah, haram. Dek kuning seduh. Wisata, wah talqin di Lombok Tengah, ndeq wah bete anu, nak lagi kene bid'ah. Mu tumben di Lombok Timur kene bid'ah. Hei, mau begigit. Juru mati mele kangen. Burung ke betalqin, Bapak. Lombok Tengah itu tundang betalqin burung. Kata-kata takziah sekaligus sambutan atas nama keluarga yang akan disampaikan oleh tersebut sopoq Tuan Guru. Nie demak kemik malik. Bapak Ibu, ndeq kanggo merenget-renget ngaji-ngaji leq bawen kubur, haram, bid'ah. Mun ndeq tahen angen muk nganjeng bae langsung. Muk demak kemik langsung, Bapak. Hei, Bapak, mun ndeq kene. Mbe tao ngaji kebagus pekelem? Mun ndeq kene. Mbe tao ngaji kebagus pekelem? Timaq ndeq balen panak ndeq baniin. Bani begejuh ndeq bani. Paran ndeq bani. Kembe lamun dengan betalqin, dengan zikir, bace Al-Quran, bid'ah uni nelaq. Sementare lamun kecimol jelas-jelas haram. Ndeq kuah bae dengah mabani balaq bekecimol. Buka di kecimol yang barang ada muk sadu menjadi dengan alim mulut kene. Muk nyonjok toli, lagu puas aku. Muk oleh langsung. Tepaleq si panitia satu tut ampure ngene. Baru noleh leq Madinah, timaq leq Mekah, ngene kene. Muk langsung noleh. Mulai ma'ruf kenyengket ngupi, baru seserutan sekali, "Assalamualaikum." Mun. Sampai itu mau yang karu lalu. Telek-telek, "Waalaikumsalam." Ah, sakaja begejuh wi. Dateng tuh balin tiang. Bejubah kance nempah dateng. Dawek, dawek, silaq, silaq niki dalem pengiring. Ndeqman mele julu. Apan tuni ngeraun ke bade Tuan Guru saq uni bade. Demen wah telu empat kali pesiran baru dateng. Pesiran melinggih, silaq melinggih, Pak. Demen wah toko solaq menunas ngaran api. Ya keliti ngusul Tuan Guru. Napi yang musulah mun kene. Mbe tom dait dalil? Ape dalil ampun bani laloq betalkin? Apa dalil ampun bani rauh zikir di bawon kubur dengan mati? Alhamdulillah, saq dateng Bapak oleh kena. Muli jadian ada boyang. Nggih. Mangkin embe dalil pelinggih? Ampun bani haramang dengan betalkin. Ampun haramang dengan maulid. Ampun haramang dengan Isra Mi'raj, nuzul Quran. Mana dalilnya? Langsung baceang tiang dalil. Kullu bid'atin dhalalah. Wa kullu dhalalatin finnar. Ini dalilnya. Oh maaf, Bapak. Ini lain dengah dalil cerita baca. Laguq ndeqman taon kena. Coba artiang ke. Apa artinya? Kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Setiap bid'ah itu zalim, setiap zalim itu neraka. Apa kena bid'ah, Bapak? Yang kena. Apa itu bid'ah? Sesuatu yang belum pernah dilaksanakan oleh Rasulullah, dilaksanakan, dikerjakan oleh umatnya, itulah bid'ah. Ulangi kali sekali. Apa itu bid'ah? Apa saq ndeq uah tegaweq siq Rasulullah laeq, muq ie tegaweq siq umat nani, itu bid'ah semua. Apa sing itu dibalik ke Bapak? Mobil. Mbe taon parkir mobil? Mobil sing rurung. Haram, laknat dari Allah. Liti dibalik tunggang mobil. Bukan bid'ah, haram. Kembe? Nabi Muhammad laeq ndeq uah tunggang mobil. Kembe mbe tunggang unta liti dibalik? Aku mun tegel ti Bapak. HP mun lecek-lecek. Telaknat si neneq tegel HP. Kenapa? Nabi Muhammad ndeq uah tegel HP. Lemaq elah amun dengan Wahabi, Salafi, beruni kena Isra Mi'raj bid'ah. Halal bihalal bid'ah. Ketuan, wah matong ndeq baca Al-Quran. Wah matong ndeq kena sembahyang. Itu tidak ada dalam Al-Quran kata sembahyang. Yang boyaq leq jelo kiamat, Bapak, ndaraq uning kena sembahyang. Ndeq tuah teperintah sembahyang siq neneq. Sai kena sembahyang? Bareh cerita. Sai kena halal bihalal? Bareh tutur. Nah. Jadi lemaq elah kamu naraq dengan beruni kena bid'ah ini. Ketuanan Bapak, wah matong ndeq baca Al-Quran. Coba ketuan dengan Salafi, wah matong ndeq baca Al-Quran. Lamun kena uah, berarti nie lueq antan gawe bid'ah. Kenapa? Al-Quran saq araq tebaca maiq siq qori baruq, ndeq naraq laeq leq zaman Rasulullah. Karena Al-Quran dulu, Bapak, ketika Rasulullah diturunkan wahyu Al-Quran oleh Allah, araq saq tetulis leq daun kurma. Araq saq tetulis leq kulit unta. Araq tetulis leq tolang unta, leq batu, leq macem taon tetulis. Belum ada di seperti mazhab sekarang ini. Nah, ninggal Rasulullah masih begelanyar Al-Quran, lebih 10.000 sahabat Rasulullah hafal Al-Quran. Laguq bilang minggu, bilang bulan ninggal dunia. Taek Abu Bakar jadi khalifah masih begelanyar Al-Quran, Bu. Ninggal Abu Bakar, taek Umar, masih begelaur Al-Quran, belum dibukukan Al-Quran. Taek khalifah yang ketiga, namanya Khalifah Utsman bin Affan. Nggih. Khalifah Utsman bin Affan khawatir. Nani tiang ndeq bukuang Al-Quran. Sementara penghafal-penghafal Al-Quran bilang minggu mati. Mulai maq tahun 2024, mbe naq beketuan hai tengah dedait Al-Quran, karena para sahabat penghafal Quran sudah mati. Saq tetulis leq daun kurma, wah bitekaken isiq temerinding. Saq tetulis leq tolang unta, wah tepelai isiq baso. Mung bite madin Al-Quran. Oh, kalau begitu, mari saya akan kumpulkan, bahasa Khalifah Utsman bin Affan, tekumpulan jadi sekeq, dikumpulkan para sahabat. Oh, kembe teparan aran surat An-Nisa. Kembe tersebut aran surat Al-Fatihah. Ayat yang pertama kali turun itu surat Al-Alaq. Kenapa kalau kita buka Al-Quran surat Al-Fatihah? Araq sejarah cerita, Bapak. Sejarahnya. Sehingga Al-Quran saq 6.666 ayat, 114 surat, 30 juz, isi pokok araq lima. Salah satunya sejarah. Iya, pelungguh tiang wajib mempelajari sejarah. Nggih. Dengan Wahabi, kance Salafi, ibarat HP. Casing doang lain, isi pade. Berani saya mengatakan demikian, Bapak. Nggih. Karena tiang berdebat di Jogja dengan orang Salafi. Nggih, kanggo sembahyang kadu sejadah. Apa alasannya? Nah, untuk itu Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, ndeq kapa ya menjelek-jelekkan, tetapi karena kita niki Ahlus Sunnah wal Jamaah yang selalu memegang napi katanya ulama. Wa qad kasura fi hadza zaman. Sengaq wah lueq leq akhir zaman mangkin. Nggih. Wa qad kasura fi hadza zaman at-tasahul fil amal. Lueq saq taon gaweq doang lamun ndeqman taon kene. Contoh, kalau jamaah mukim niki, kalau meninggal dunia zikir di sini. Zikir. Sampai berapa malam? Sembilan. Sembilan malam. Araq istilah nelung, araq istilah mitu, araq istilah nyiwaq, araq istilah metang dase, araq istilah nyatus. Demi ninggas nelung, mitu. Ndeq tuah dengan kene nyempat, nyelime, nyenem. Pasti yang mitu. Ninggas mitu, mau nyiwaq. Kembeq nyiwaq? Silaq, sai tao jawab. Kembeq nyiwaq? Sengaq siwaq malem tame tanaq, ie jawaban dengan saq belog bungul. Ie jawaban dengan ndeq wah ngaji. Ie ampun wajib perlu araq naran pengajian majelis taklim. Nah, mun dengan Salafi ya ketua kembeq nelung, baruq telu malem tame tanaq tekeleliq. Harus kita punya tak, nah, niki jawaban yang pasti. Sama dengan halal bihalal. Tidak ada dalam Al-Quran halal bihalal. Nggih? Sai beruni kena halal bihalal? Bapak Proklamator RI Insinyur Soekarno. Karena setiap selesai puasa Ramadan, Insinyur Soekarno gorok sampi, gorok kau jangke telumpat, pesta, makan besar-besaran di Istana Negara. Semua pejabat-pejabat, gubernur, menteri, duta-duta besar, semua diundang makan bersama. Akhir keketuan Insinyur Soekarno. "Pak Insinyur, acara apa niki setiap tahun? Demit selesai puasa, ndeq tuah, ndeq tundang makan besar-besaran di Istana Negara." Dengan spontanitas Insinyur Soekarno mengatakan, "Halal bihalal." Sejak saat itu dibakukan menjadi bahasa Indonesia. Nah, mana kan dengan Salafi saq baruq ndeq kanggoang halal bihalal. Coba ketua wah maca Al-Quran atau ndeq? Lamun kene ndeq, jelas ingin untuk menghancurkan Islam. Lamun kene uwah baca Quran, berarti nie milu gaweq bid'ah. Bukan sekedar mengumpulkan Al-Quran saja Sayyidina Utsman. Sengaq Al-Quran laeq Bapak, ndeqman bedoe baris, ndeqman bedoe teloq. Oh, lamun ndeq bebaris, entah tao uluq Quran lueq umat Islam di akhir zaman lemaq ndeq tao baca Al-Quran. Lamun ndeq pelajari ilmu nahwu sorof julu. Anu gondol, mari kitab kuning niki Al-Quran laeq, Pak. Belum ada baris bawah, baris depan, baris atas. Tidak ada. Iyelah ampun oloqan siq Khalifah Utsman. Huruf ba pade ruen kance ta, pade ruen kance sa, jim pade ruen kance ha, kha, dal pade ruen kance zal. Oh, lamun ndeq beng tande lueq, ya keliru care naq bace Quran. Sengaq lamun keliru, hukum mempelajari tajwid fardu kifayah. Nggih? Hukum menggunakan ilmu tajwid di dalam membaca Al-Quran fardu ain. Nah, lamun ndeq betajwid entar baca Al-Quran, salah arti. Jangankan kita akan merubah huruf, sekedar taon sogol huruf doang beda. Ambil contoh, qaf dait kaf. Qaf, kaf. Kaf dawutan. Qaf daleman. Qa, qi, qu, qak. Qa, qi, qu, qak. Ka, ki, ku, kak. Mangkin kita mengatakan, "Qul huwallahu ahad." Katakan Muhammad, Allah itu satu. Kalau kita menggunakan qaf. Lalu, "Qul huwallahu ahad." Bawutan dan sebutan. Kaf kita gunakan. Kakan yang kedih Muhammad, neneq nu sekeq. Ini artinya apa? Sekedar makharijul huruf salah, salah arti. Ye ampun tebeng. Oh, lamun nebaq jaq pinangan teloq sekeq leq bawaq. Etaq pinangan teloq due leq atas. Esaq pinangan teloq telu leq atas. Ini bid'ah, Bapak. Langsung tiang tegor. Coba, ada berapa bid'ah itu? Al bid'atu qismaini. Bid'ah itu dua macam. Nggih. Al bid'atus hasanah wa bid'atus sayyi'ah. Bid'ah saq solah, bid'ah saq lengeq. Hukum bid'ah, tolong bedakan dasar dan hukum bid'ah. Unik ketuanan Bapak, dengan saq dateng salapi saq tegur tiang betal kiniki, tolong bedakan dasar dan hukum bid'ah. Yen ndeqman dait, jangke pelot, nangke mangkin ndeq dait. Apa dasar dan hukum bid'ah? Sama atau tidak? Tidak. Dasar negara Republik Indonesia Pancasila. Dasar, napa ki? Hukum negara Republik Indonesia, Undang-Undang Dasar. Apakah sama undang-undang dengan Pancasila? Tidak. Begitu juga dasar bid'ah apa, hukum bid'ah apa, ie pun perlu pelajari julu dewek sekediq-kediq halal, haram. Sekediq-kediq bid'ah. Sembahyang tidak ada dalam Al-Quran. Nggih. Sai beruni kena sembahyang? Ie ampun tiang telu kali setahun. Kelueq majelis taklim saq tiang pimpin ada 87. Dari Lombok Timur sampai Lombok Barat ada 87 titik. Di samping pengajian umum tiang sampaikan kepada masyarakat. Nggih. Juga tiang mengadakan kegiatan ziarah makam Wali Songo. Bid'ah uni malik. Ziarah makam itu bid'ah. Ha. Nggih. Sai ajah kena sembahyang, yaitu Sunan Kudus. Sunan Kudus di Jawa Tengah, Bapak Ibu, ketika datang menyebarkan agama Islam di Jawa Tengah, itu sudah ada agama lebih dulu ada di sana, di Jawa Tengah, di Kudus itu. Ada agama Hindu, ada agama Buddha. Nggih. Lamun dengan Hindu mengatakan la ilaha illallah, Sang Hyang Widi Wasa. Sang Hyang Widi Wasa, Allah yang Maha Esa. Nah, demen wah lueq dengan tamu Islam di Jawa Tengah dulu yang diislamkan oleh Sunan Kudus, setahun 2 tahun barulah diajak. Sedulur-sedulur, lamun base pelinggih tiang Bapak Ibu, silaq mangkin yat nyembah. Dengan-dengan Hindu, dengan-dengan Buddha, saq baru tame Islam, nggih, adeq ndeq tersinggung. Dengan-dengan saq ndeqman tame Islam, sai leq taq nyembah Kanjeng Wali, ie unin beketuan. Ha, mun bait kata-kata Sang Hyang Widi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa. Adeq ndeq tersinggung dengan Hindu, dengan Buddha, mun bait kata hyang. Sai leq taq nyembah sang Kanjeng Sunan, yat nyembah ojok hyang. Ha, artinya sembah hyang. Mujang ke mangkin pelungguh tiang jamaah BTN niki ndeq tuah dikene wang sembahyang Zohor. Jarang kita mengatakan wang solat Zohor. Dalam Al-Quran yang ada kata solat. Laguq ndeq tuah kadun kene wang solat subuh. Wang solat Isya pasti wang sembahyang subuh, wang sembahyang Zohor. Dengan salapi pun masih sembahyang ni bid'ah. Ni saq sakral-sakral niki mun haramang. Lamun saq beruni kene wang sembahyang, apakah orang salapi tidak mengatakan sembahyang? Tetap mengatakan sembahyang. Berarti mun gawe bid'ah ni endah. Nah. Napi manik Rasul, "Man soma Ramadan summa atba'ahu sittan min Syawal." Sai-sai puase Ramadan, kemudian romboq 6 jelo bulan Syawal, kana kasiyami dahri kulli, ndeq bine maraq dengan puase setaun teding. Deme tuah lebar sepuase sebulan, romboq 6 jelo, baruq dengah istilah malik lebaran Topat. Lebaran Topat. Topat. Araq istilah lebaran pesor, Bu? Ndeq tuah dedengah kene lebaran pesor. Pasti lebaran to, sai ajah. Sai oroq kene lebaran topat. Dengan toaq laeq. Dengan toaq laeq anuq beloq, laguq penter. Manusie mangkin ye lueq penter laguq bel. Nah. Mbe kene dengan toaq aiq beloq laguq penter, jarang lalo ngaji. Jarang lalo sekolah. Leq Lombok Tengah niki saq paling julun bedoe gelar doktorandus mamiq saiq tiang, Doktorandus lalo Haji Lalu Sri Gede. Wakil gubernur saq lain. Ye mamiq saiq tiang. Mesaq-mesaq di Lombok Tengah bedoe paling julun gelar doktorandus. Nah, jarang lalo sekolah dengan toaq lain. Jarang lalo ngaji, anuq beloq, laguq penter. Mbe ampoq matur penter, araq sekali dengah basen dengan alim. Ni ndeq kanggo, jangke mate tetep bonto ndeq kanggo. Lamun wah tebaraq siq Tuan Guru, siq dengan alim, ni haram, jangke mate tetep bonto kene haram. Anuq tindih dengan toaq lain. Anuq maliq napi saq basen dengan toaq lain. Manusie mangkin lueq penter laguq beloq. Amerika ndeq lalo sekolah. Jerman ndeq studi banding. Australia ndeq kuliah, jangke ndeq tao sebut titel kelueq. Laguq beloq. Mbe kenen beloq, lain tejual bangket ngisi papuq. Lalu nurus-urus mbe bukti papuq kau bejual lain. Mbe kuitansi, mbe saksi, lalu lawan dengan perkare tepemenang siq pengadilan. Napi manik Rasul, "Man zulima qida shibrin minal ardi, tuwikahu min sab'ina aradi." Sai-sai bani bait tanaq dengan araq seberas tindoq. Araq seberas tindoq yang lebih tanaq dengan ngenjuk, tuwikahu min sab'ina aradin, wajib na tepekalung siq pitu lapis dunie lemaq jelo kiamat. Ya lalu redaan. Yang pun bemanik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Duribat alaihimuz zillatu aina ma sukifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Mbe-mbe tomaq irup jari manusie. Ape-ape yang jari, yang rugi doang manik Allah. Yang jari kaling, rugi. Nggih? Kaling yang jari, rugi. Apalagi lurah. Lebih-lebih camat, bupati, gubernur, presiden yang jari masih rugi manik Allah. Jari babinsa, rugi. Nggih, Polda yang jari rugi. Aina ma sukifu, mbe-mbe tomaq irup manik Allah. Kantor tomaq irup, 100 juta gaji sebulan, rugi. Tengaq bangket tomaq irup 10 ton, mauq begabah sejelo, rugi. Tengaq peken tomaq irup 100 juta, batin sejelo bedagang, rugi. Atas gunung tomaq irup seton, mauq keruk emas sejelo, rugi. Masjid tomaq irup, rugi. Santren. Illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Enggak-enggaknya ndeq rugi irup jari manusie dengan-dengan saq pesolah tali hubungan ojok Allah, saq pesolah tali hubungan kancen manusie. Sengaq pelungguh tiang jari manusie, Bapak Ibu, bedoe due tali. Pire? Due tali. Tali bahasa Arabnya hablum. Tali yang pertama, hablum minallah, muamalah ma'allah, tali hubungan cauq ojok Neneq. Tali yang kedua, hablum minannas, muamalah ma'annas, tali hubungan saq kancen manusie. Yang dua tali ini, Bapak, ndeqn kanggo kendur sama sekali. Harus kenceng seduaan. Kendur doang ndeqn kanggo, apalagi ni jangke botes. Harus kepekenceng. Nah, ie ampun araq basen dengan toaq laeq aran Lebaran Topat. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟